بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټ دا زموږ سره د نمز د 2023 پیپر دی. موږ به دا ډیسکس کوو. په پیپر کې فرست نمبر کوېسچن دی. وی ان ایسوکورک پروسیجر ایسوکورک پروسیس تاسو کړی دی. بیا وی چې پریشر از kept constant, exchange of heat is zero, volume is kept constant, temperature is kept constant. دا خو زموږ سره ډایرکټ سی اپشن شو چې په ایسوکورک پروسیس کې والیوم کانسټنټ دی. دویم نمبر کوېسچن دی. if 42 جول of heat څومره دی؟ هغه دی 42 جول دی. transferred to the system during the expansion, what is the internal energy که فرض که work done څومره 32 جولی. نو دا دوانه دل درکړي دي. تا نه internal energy کالکولیټ کړئ. نو فرست لا اف thermodynamics به ولیکو ډیلټا یو پلس ډیلټا ډبلیو. نو ډیلټا کیو ماینس ډیلټا ډبلیو از ایکوال ټو ډیلټا یو. نو ډیلټا کیو څومره دی؟ 42 ماینس 32 از ایکوال ټو ډیلټا یو. دا نه به سره شي 10 جول. نو دغه زموږ سره آنسر شوخه. The first law of thermodynamics is the generalization of law of conservation of energy. First law موږ ته law of conservation of energy ښیي. وی هیټ راشي internal energy plus work done دام جول دی، دام جول دی او دام جول دی. څلورم نمبر دی. while studying the charging and discharging of capacitor RC کومې ته چې موږ وایو resistance ضرب capacitance، دا د څه برابري؟ دا د ټایم کانسټنټ برابري. In parallel combination of two capacitors the equivalent capacitance، نو د equivalent capacitance د parallel لپاره دا فارموله ده او د series لپاره C1 C2 divided by C1 plus C2 دا ضرب دی ښه. نو دا د سیریز لپاره فارموله ده او دا د پیرالل لپاره د زموږ سره راغی A option. The SI unit of capacitance is، دا خو آسان دی، فیراد. دا ډیر سمپل پیپر دی وړو. 1 کیلو واټ اور د څه برابري؟ 1 kWh برابري د 1000 واټ ضرب ګینټه 3600. د دې نه به جوړ شي 3600. د دې نه به جوړ شي 3.6 into 10 raised to power، دا یو زیرو بل دی، 10 to power 6 جول. دې دلته لیکلي 36 into 10 raised to power 5 جول ښه. دا پوینټ یو درجه موف کړی. دا زموږ سره دا اپشن ټیک راغی 36 into 10 raised to power 5 جول. وولټ ضرب امپیر د پاور فارموله ده کرنٹ ضرب وولټیج. نو وولټ انټو امپیر دا د واټ برابري ښه، کوم ته چې موږ پاور وایو. ټیک شو. Question number 9 دی. if the length of a wire becomes twice the original length، وی length ډبل شو and area becomes half، R برابر د رو L divided by A. نو نوی resistance به څه شي؟ length به ډبل شي او area به half شي. دا 2 به راشي، د 2 سره به ضرب وخوري. نو 4 رو L divided by A یا 4 times resistance. نو resistance به څه شي؟ هغه شو 4 times. B number option ښه. Question number 10 دی. in a charged particle enters the magnetic field parallel، نو F is equal to QVB into sin of theta فارموله ده. نو دا براشي F is equal to QVB sin of 0 degree. نو 4 څه شو؟ 0 degree. ټیک شو. چې 4 0 شو نو دی به په سټریټ لاین کې ځي. دا زموږ سره کیسز دي که نه. که انګل چېرته 0 جو دی به سټریټ رواني، که انګل زموږ سره 90 degree نو دی به په سرکل کې، او که فرض که دا انګل زموږ سره د 0 او د 90 په منځ کې نو دی به څه چل کې، دی به سپایرل پات اختیاري ښه. نو دی به زموږ سره څه شي؟ سټریټ پات. دا دی مو سټریټ. 11 نمبر دی. dimension of magnetic field strength is the same that as، the magnetic flux unit خو ویبر دی. ټیک شو. this is not equal to Tesla. the work done unit joule دی، not equal to Tesla. the magnetic force unit Newton دی، not equal to Tesla. البته magnetic induction په B باندې ظاهریږي. زموږ سره correct option B شو ښه. Weber is the unit of، دا خو جو ډایرکټ magnetic flux دی. 13 نمبر دی. Lenz's law is also statement of law of conservation of energy. Lenz's law هم موږ ته law of conservation of energy ښیي، ځکه چې it always opposes، نو چې کومه نه بجلی پیدا نشي نو هغه په resistance کې ضایع شي. in Fleming right hand rule، په Fleming right hand rule کې د second finger کوم ته چې موږ index finger وایو. ټیک شو. نو که لیفت هینډ رول دی که رایټ هینډ رول دی، دا سیکنډ فنګر نه دی، دا پکې میګنیټک فیلډ ډایرکشن شو کوي. 15 نمبر دی. A current generator is a device that converts
a current generator عام یادی نو دې څه چل کوي د میکانیکل انرجی انټو الکتریکل دی کیمیکل انرجی انټو میکانیکل انرجی دی ساوند انرجی انټو میکانیکل الکتریکل انټو میکانیکل باندې کې آپشن A کریکټ دی جنریټر کې باقاعده انجن ګرځي او بجلی پیدا کوي 16 نمبر دی a device that convert AC into DC diode transistor capacitor inductor دا diode دی ها چې AC نه DC ته کنورژن کوي 17 number there a conversion of alternating current into direct current amplification rectification magnification resolution the rectification dekha in full wave rectifier dash diode are used په full wave rectifier کې دوه diodes دي کدل تی راته چرته په full wave rectifier کې ماوی دوه diodes دي کفرس کچته bridge rectifier نو په bridge rectifier کې بیا څلور diodes دي ښه 19 number there a time taken for half number of atoms of radioactive isotope to decay is called half-life दे तमंग half-life वायु 20 number question दे with 32 gram of radioactive element remains 2 gram with 32 gram रागे 2 gram ला बस उम्र टाइम के बस 60 days के what is the number of half-life नगोरे यो आसान چې کله یو half-life وشي نو 32 په 2 باندې ډیوایډ کړئ نه به جوړ شي 16 ګرام کله چې دویم هاف لایف وشي نو 16 په 2 باندې ډیوایډ کړئ نو 8 ګرام بشي چې کله تھرد هاف لایف وشي نو 8 به په 2 ډیوایډ کې 4 ګرام بشي او کله چې څلورم هاف لایف وشي نو 4 به په 2 ډیوایډ کړئ دا بشي 2 ګرام د 32 نه سره هغه ټوله سو هاف لایف وي څلور 60 ډیز دی په 4 باندې ډیوایډ کا نو 15 ډے چې کوم دی هاف لایف شو ها نو دغه زموږ سره آنسر دی 15 ډے ٹھیک شو 15 ډے if a car is slowing down along the positive x direction دا زموږ سره positive x direction دی دا زموږ سره negative کار داسې روان دی خو سپیډ سلو کیږي اول سپیډ 100 بیا 80 شو بیا 20 شو اتوماتیکلی دا ډیسلریشن دی اب صحیح په negative x axis direction کې وي The instantaneous velocity along the curve path is ګوره دا curve path دی دا radius the instantaneous velocity په هر یو instant نو دا همیشه tangent to the circle ښه همیشه tangent to the circle along the tangent perpendicular to the slope perpendicular to the radius دا براشي option A In perfectly elastic collision only momentum is conserved total energy is conserved kinetic energy is conserved या momentum kinetic energy or total energy all are conserved D option correct देखा the slope of displacement time graph the time दे और the displacement दे कता slope वाले no change in s by change in t slope वाले शी पर y axis और x axis by divide किंदा मंगता velocity show कई या speed वर्ता हुआ इनो the A option दे range of projectile on a horizontal plane is maximum for which pair of angle no زمونږ سره complementary angles دي complementary angles زمونږ څه ته وایو sum by the 90 degree برابري د دې sum نه 45 راځي دا خو نه دی د دې sum نه 80 راځي دا هم نه دی د دې sum نه 90 راځي دا ټیک دی او د دې sum نه 75 زمونږ سره correct option شو C The product of force and time the برابري force multiplied by time دا د delta P برابر دی change in momentum at what point during the motion of projectile is the vertical component of velocity 0 projectile چې کله فایر شي کنه projectile کا فایر شو په هر پوینټ باندې د x component y component دلته سیوا دی دلته کم دی او په دې باندې v f y څه شي 0 شي نو په دې highest point باندې د بسولي کما point of projection landing point highest point په highest point باندې د vertical component 0 شي an object has 1 joule of potential energy what is the work done in terms of height no in terms of height work the potential energy برابري که potential energy 1 joule دی نو work بم 1 joule ښه power is dot product of power د څه برابر دی power برابر دی force into ګوره د power general formula د work by time work برابر دی force into displacement by time
او دا زموږ سره د څه برابر دی د ویلاسټي فورس انټو ویلاسټي نو فورس انټو ډسپلیسمنټ خو نه دی فورس انټو ویلاسټي دی ښه د ایریا انډر فورس ډسپلیسمنټ ګراف د فورس او د ډسپلیسمنټ ګراف ته دا ډسپلیسمنټ دی او دا فورس دی د دغه ایریا تاسو واخلئ نو ما تاسو ته ویلي چې ایریا د څه برابري دله به په دې کې ضرب ورکړي نو ایریا به برابر شي د فورس انټو اس او هغه د څه برابر ده د ورک ټیک شو دا شو 31 number question the body of mass m is moving with velocity v after a short interval of time its velocity doubles so how much kinetic energy no kinetic energy barashi half mv square da barashi half m velocity double شو دنه بجوړ شي half m او 4v square دا 4 به بهر تر وباسي half mv square نو دنه براشي 4 times kinetic energy وړو د فارمولې نمبر به چرته نه کټ کوي ښه کدا د وسې سي کټ کو کنه نو مسله به ته جوړه کینو actual answer شو 4 times increase 32 number question the relation between radian and degree امون ته پته ده چې 1 radian د 57.3 degree برابر دی او کدا د پسې دی خو راوړو 57.3 نو 1 degree به زموږ سره برابر شي 0.01745 radians زموږ سره پکې دا آپشن موجود دی چې دا ټیک آنسر دی ښه 33 number دی in case of centripetal force the value of instantaneous acceleration په centripetal force کې acceleration به یا r omega square یا به v square by r دا غي مطابق زموږ سره b نمبر آپشن دی 34 number question دی which 400 revolutions per minute شو angular speed به صحیح دا د angular speed فارمولا دی theta by t نو 400 revolution divided by 60 ټیک شو دا سره پر منټ دی 60 منټ خدا خو چې میګنیچیوډ کیلکولیټ کړي دا براشي 400 multiplied by 2 pi divided by 60 دا 0 د 0 سره کینسل کا او 2 3 زر او دله بس کې ضرب ورکو 2 3 زر او 2 10 زر دینه به جوړ شي 20 pi divided by 3 زموږ سره دا انسر دی ښه 20 pi divided by 3 35 the a disc a hoop and a sphere are rolling down inclined plane simultaneously which of the following will reach the ground first gora speed of disc homa ta patara چې هغه د under root 4 by 3 gh speed of hoop ما ته پتره under root 2 gh دی اوس به د سفیر معلومول غواړي د سفیر د برابرۍ سي کیلکولیشن وکړو چې کاینټیک انرژي به برابر شي د پوتنشل انرژي ایٹ د ټاپ پشي کاینټیک کې براشي کاینټیک انرژي روټیشنل پلس بلکې دا به دې سي کارو کوم چې پرماننت مارکر به کوم چې موږ ته وښایي ګوره kinetic energy at the top is equal to potential energy at the top is equal to kinetic energy at the bottom بشي ها kinetic energy به څه برابري kinetic energy rotational plus kinetic energy translational بشي اخوا براشي potential energy rotational به برابري د half I into omega square او translation به برابري د half mv square او دا بشي mgh د سفیر د پاره 2 by 5 mr square moment of inertia ده او plus half mv square is equal to mgh بشي دا دوانه به کینسل شي 1 by 5 m او r omega whole square plus 1 by 2 mv square is equal to mgh ماته جو کې دا فارموله نه ده یاد نو زه پروف کوم ښه نور ګوره په پیپر کې څوک دا پروف نه کوي 1 by 5 mv square plus 1 by 2 mv square is equal to mgh د دې به LCM واخلې 10 نو 2 mv square plus 5 mv square is equal to mgh بشي دا براشي 7 mv square divided by 10 is equal to mgh دا دوانه به کینسل شي نو v square برابر شي د 10gh divided by 7 نو v به برابر شي under root 10 by 7g into h بشي نو زه وګورم چې دا 10 by 7 غټ دی دا براشي 1.42 او دا براشي 4 by 3 1.43 ښه ګورئ وړو ښه
velocity of the sphere چې کوم دی هغه راځي under root 10 by 7 into gh او velocity of the cylinder راځي under root 4 by 3 gh دا خو په بوک کې شته او velocity of the ring راځي کوم ته چې موږ هوپ وایو هغه راځي under root 2 gh نو په دې ټولو کې دا سیوا ده ښه نو د دغه مطابق په زموږ سره آنسر راشي سفیر ښه بل زموږ سره دا کوېسچن خو 36 نمبر ښکاري نه خو فارمول د کوېسچن نه داسې اندازه لګي چې د سنټریپیټل فورس فارموله ده نو زموږ سره سنټریپیټل فورس فارموله دا ده F is equal to mr omega square. If the following figure is the wavelength if the following is the figure ګوره دا wavelength دی نو دوه wavelength څه دي 2 میټر نو یو wavelength به څه شي به شي 1 میټر ښه 38 نمبر دی with the increase in pressure the speed of sound will be نو چې فارموله زموږ سره دا ده که نه چې فارموله د V is equal to under root gamma RT divided by M په دې کې سپیډ انډیپندنٹ دی او که تاسو دا فارموله چېرته والی P divided by density نو که تاسو پریشر ډبل کړئ نو ډینسټي د پسې ډبل کېږي ولې مالیکول یو بل له کلوز راشي نو دا ریمین سیم به راشي ښه 39 نمبر کوېسچن دی وی ان ټرانسورس ویو د پورشن اباو د لیول از تاسو ته دا یادې اباو دا وی څه شی دی نو دې ته موږ څه وایو ویو کرسټ وایو ښه او 40 نمبر دی وی د میکسیمم ډسپلیسمنٹ اف ا پارټیکل اف ا میډیم on either side is the particle دې سایډ ته یا دې سایډ ته نو دې ته څه ویلی شي امپلیټیوډ وړو دا ډېر سمپل پیپر دی دا د نمس پیپرو د 2023 ټیک شو دا د ټولو سمپل پیپرو ما ته خو به ډېر ایزي پیپر وښکارېد زه به نور انشاءالله بیا مزید اپلوډ کوم ښه په دې کې